В Ингушетии после реконструкции и благоустройства открывается еще одно кладбище, на этот раз фамильное место захоронения Ужаховых. Благоприятные изменения виднеются уже издалека. Свежая подъездная дорога, 2 центральные ворота, крепкая металлическая ограда на рельефном армированном монолите и обновленный подъезд к зиарату, где собравшиеся могут прочитать дуа, и около 100 ступенек, которые ведут к нему уложенной брусчаткой. Поднявшись к самому объекту, можно наблюдать его полностью обновленным. Установлены скамейки и предусмотрены даже мельчайшие малые архитектурные формы. Благоустройство кладбища стало возможным благодаря меценату и предпринимателю Микаилу Гуцериеву в рамках договоренности с главой Ингушетии Махмудом Али Калиматовым. Примерно 4 гектара территории, полностью гектар. Туда долучханы. Фундамент полностью разрушен, видер, полностью фундамент демонтажа. Около 700 метров фундамент залетел под оградой. Потом около 700 метров карта демонтажа, монтажа. То есть, ступеньки же. Метр на $3, 94 ступеньки. Зерта. Гуна дорож хатбожер. Карта же метр 1,5 метр, около 700 метров. Полностью реконструкция яйцена. Для удобств сопровождающих усопшего в последний путь от центральных ворот кладбища вовнутрь тянется асфальт. Далее, как бы рассекая место захоронения на сектора, пролегают тротуары и тропинки, кое-где красиво обрамленные ограждением. В непогоду идти по грязи больше не придется. Созданы здесь и парковочные места. Выполнен капитальный ремонт мечети. Построили дом для хранения хозинвентаря и отдельно помещение со всем необходимым для погребения. Могилы усопших тянутся вверх по возвышенности, и из-за этого на некоторых этапах благоустройства рабочим приходилось нелегко. На труднодоступных для спецтехники участках, например, монолит для новой ограды заливался вручную, попутно расчищая кладбище от кустарников и деревьев. Кустарник полностью из-за России мотики сахда черт барцы даже вручную надхвач техника цехай выкорчевывает с корнями. Техника надхвач билышся выкорчевывает даже штехай. Дарик ошмел черт спуск халара. Дарик ошмел черт оардендер. Дарик ошмел черт не сделал. Малри да хат боже был нека 4 на 130 был нека я обчана внутри кладбища. Щи же ворота же уже 70 метров хат боже саяк бы шала ворота что. Зубя. А у 950 квадратов расстоянки полностью с основанием. На открытии фамильного кладбища Ужаховых присутствуют сегодня старейшины и богословы, которые отметили, что, как и все другие кладбища в республике, это место захоронения благоустроили полностью и капитально. Строители приложили руку абсолютно к каждому участку, благоустроили кладбище на средства фонда Возрождения, созданного специально для Ингушетии. И главный критерий в этом вопросе, который поставил перед рабочими предприниматель и меценат Микаил Гуцериев, так это создание максимальных удобств для посетителей. И со слов старцев, совершить такое благое дело мог только такой человек, который сочетает в себе богобоязненность, щедрость и любовь к своей родине. صدقة جارية واق هنا دق سقط عقل خارج تاع ستة ديوانا سميال خبر حماد يعني هذا حديث حماد صاحب صدقة جارية من الآخر السندوش تصدق دق عياش بماجي دوي دا نقطة بوي هنجي دو عمبوش ما يقول متك تاير ماجي يخش بسند متك نسر تاير درجة يعني تيق دور دير لا يبوه واش تابع هو ديوانا ديك هم عادي يعني إلي صوتهم به يواش تدي أخاش ما ميكالا استريو وان تنوانش بالبلدي تعطي أخاش يعني إيسا ولي توم ميكال ولي توم هو غادي يا خات شاري خالد البرجج ير مخ دق هيجات تاخ بوخ بير حبير يعني دق هيجات تاش بول نعم تاش سنديس أول يديج دير ديش خلر ديان مدقة مال بالنا قمن بالنا وبيخ غد بقى بمشي برخ والج به دق كشمش تو أداد ويمخ ونوقل عتق بعدي يرفيد على تراسبير عمل ودول وسك اور دي ويمخ أبول بنش دي أبول ون استعطي هو شحال حاجة كشمش بعد بقويناها والله وكشمش دول ديش خلج وبين شار هارتركو خلج شوي هم شوي كو شوي تسا شوي قمن هم خوز الدهار يعني ناها دق دكتور دول هم ديار
حاقلي بولشاندي هات دخدس أخ ناخ هيجات صبر أخشتي روس قنص هيجات صبر أميالخي وزبطش بوحلوش شلوش حابي حكا دقر بيلبي يلا أسوات أبولوش هيجات يموتك حخوزي حتويا دال شي دقني إجا قواش بول آمين آمين أخيت من وش دال يحيولش بوانخ ويقا من تهم توادي دوامنخ دال إشو بوخل آمين ويقي مسلي تري هبق بيتي وين غوقس ميكائيل خلبس زيرج عيسى خلب. Важно вспомнить, что в сентябре прошлого года, в день открытия 2 кладбищ в селе Барсуки, старейшины села обратились к президенту группы «Сафмар» Микаилу Гуцериеву, озвучив просьбу отреконструировать фамильное кладбище Ужаховых. Если хаж умех виншган, суши давлята, молбут выта космис выта тешил. Тешил вол да. Тешил чего космис ванста доли, валла ванста тоди доли, цудоли, цобах бехба, цудер космос. Тобуну просит дех хугур навасын уйқиялас е кельту космис ан айвашайла план айқи бурукалар метти гетха айқиятс тондик хетерс. Конечно, старейшин растрогал тот факт, что предприниматель и меценат Микаил Гуцериев поручил незамедлительно включить фамильное кладбище Ужаховых в 3-й этап ремонта и благоустройства кладбищ в республике. Даже с Мухаммадия это холцун. Аз кезик хамал дядра возил талул цхана. Аз яндарсунг. Микал дальше شين ميز شمار رزقلت شي قردي خاشلوسو دي خيو داس وقدش خيو حقلت سبلت دينل ازديت سون قديسي ديكتر حدد داتسو ازدريك دول زواها ميكال انتاس دال شي ديتو عليل شمانون قون دادس قيمتنا يولخ جلس حديزل حمله قرصك مقص خقولش موسى ما حضر لك بولش واهر خلطة ودنيت است قنال دادراس قنال شو يغلق شوق صحنيت سدي أغلق ودنيت حدياتسو ديك شوارها بوسب زوار ميكائيل ديالرياس خل حنالتش مخك ملولش سقي دوغوز دقاتسو حقيقة ملولش وسق قستا باقش ناخدكش ناخد غوز دقات هن انشلت حق هارور كشمش حشوا بيزجوا كشمش حشوا بيزجوا تقطور محمدو انشتي بار يا كشمش بيج بولج بابل ملغ داق دالج صدقة جارية يا اخره دال حديتاش دينا حدين ولش خان حون شلت حق استدينا حدش سن دال مال عتيز بيج داق اشتقير داق كشمش تكون هيا كرست شيوخ ماجدك حدو يسوتش داق حجري حيو يسوتش شيوخ نق ابو لي يسوتش داق عال ما خاجينج داي قبلج بابل ابو يسوتش داق دا صداق دلج دا بركتي ديك داق دير وبلغا قهيقا كان وبلغا يحمدك حمدي انا كان مسني ديال الش استاذ رياض خلصان داق حونه ديك دي ليش ديك نو استي بيوخ صندوق دي خش هذيك حمدي ديار از ديك دون صندوق يرا دون يا صن هم باس كازو دي دوج بول صن سغا حال يعني سغا مو حمدي لي صنو استي مو بيوخ صندوق هم صندوق سوالش نو استي ديك هم صن داق ديك يلچي ساي صن ديك بول خو بيابصن درجش قما تور دي اتسو ديال رياض خل دا صاد ولت منو تصدق يا متك دي والله مقبل قامت يوق ويجي يوق يلدي قول جليت ملقق حميلي دي وميكال ترى دي تحمل تطل ميت يا ديال وزور لازم تتجر شو ديال وميخكات وديال حتى وشرشكات وديال دقيقه ما يقد دولش حمد الدنيا ده ما يقد دولش حمد قتر ديك شيء خاطر ده زغر بيقم خاطر دي از ميكال ترى دي تعمد سنتنا تعمد قلت جراس قلت لي قير ولا قير ولا دي انا مقدر ده انا دوت كوزناك ده يا السجر. Важно, что и это еще не все. Вдоль подъема к Зирату будут посажены туи. Сейчас, если их высадить, они не приживутся. Но с наступлением сезона строители намерены озеленить территорию. А вообще нужно отметить, что по завершению масштабной программы по ремонту и благоустройству мест захоронений будут отреконструированы абсолютно все кладбища в республике, как мусульманские, так и христианские, а их более 100. Адам Мережков, Хасан Евлоев, Магаз 24.